1号总统候选人阿尼斯和生选团队联合副队长朵姆斯再次举行了抖音直播活动，回答网友们提出的问题。一号总统候选人阿尼斯和生选团队联合副队长朵姆斯回答了网友们提出的各项问题，包括年轻一代成功的关键。阿尼斯和朵姆斯认为，往成功的道路是有很多条，但最重要的是努力工作。此前，朵姆斯因为提及有关二号副总统候选人基布兰在周日晚上第四场辩论会上表现一事，而引起人们的议论。Tadi Anis bilangnya, tidak ada satu rumus untuk semua. Pak Anis dan Pak Tom, bagaimana caranya bisa menjadi pintar, pandai dan sukses? Itu bawa Pak Aye Gucci aja. Gimana Tom, rumusnya Tom? Waduh.Ya, pertama, ya tadi Anies bilang ya, tidak ada satu rumus untuk semua. Sejuta sukses, hemat saya ada sejuta rumus. Tapi sudah pasti, kan prinsip dasarnya kerja keras, pasti work ethic, ya kan, gimana pun juga harus kerja keras.Kalau mau benar-benar sukses ya, kalau benar-benar serius. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.